Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн семинар сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлды сӕйраг нысан – фермертӕ ӕмӕ зӕхкусджыты куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Фермерон хӕдзарадты разамонджытимӕ ӕмӕ кусджытимӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Се хсӕн цавӕр хъалонтӕ фидын хъӕуы, уый. Уыимӕ ма паддзахадон ӕххуыс чи райста, уыдоны барты тыххӕй дӕр. Дзырдтой бӕрнон ведомствотӕм сӕм сӕ цӕст куыд дары, стӕй Цӕгат Ирыстоны ветеринарон службӕтимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Ныхас цӕуы бухгалтерский отчетность кӕй хонынц уырыссагау, уый фӕдыл. Цӕмӕн хъӕуы уый? Абон нӕ паддзахад, цӕмӕй закъонмӕ нӕ паддзахады закъонмӕ гӕсгӕ кусой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр цӕуой, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнын хъӕуы отчет. Кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕмы ӕхцайы уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын хъӕуы ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы банкӕй ӕххуыс. Ӕмӕ цӕмӕй банкӕй райсай кредит ӕмӕ дарддӕр дӕ куыст хуыздӕр кӕнай, бӕрзонддӕр, уый тыххӕй та адӕм хъуамӕ уа дӕ бухгалтери йӕ бынатыл ӕвӕрд ӕмӕ хорз бӕрзонддзинадыл ӕвӕрд уа, кӕннод дын банк нӕ ратдзӕнис ӕхца. Уый фыццаг хабар. Дыккаг хабар – лизинг. Цӕмӕй техникӕ ӕмӕ хъом исой ӕртӕккӕ фысвос дӕр исӕни лизингӕй, уый тыххӕй дӕр та Мӕскуыйы Росагролизингы комитет куы рбадынц, уӕд ӕркӕсынц бухгалтерон гӕххӕттытӕм. Семинары бацархайдтой минӕвӕрттӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Се хсӕн республикӕйы хъӕууон хӕдзарады управлениты разамонджытӕ. Кӕронбӕттӕны профилон министрады минӕвӕрттӕ дзуапп радтой семинары архайджыты фарстатӕн. Кӕй хъӕуы консультаци йӕ фосдарыны тыххӕй, йӕ быдыры куысты тыххӕй, йӕ переработкӕйы тыххӕй, йӕ бухгалтерийы тыххӕй, уыдон нӕ сельхозуправленитӕ сты алы районы дӕр ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр сты куысты мидӕг. Ис нын сайт дӕр. Табуафси, ӕрбацӕут, мах цӕттӕ стӕм алы районы дӕр сымахӕн ӕххуыс кӕнынмӕ, уӕ фарсмӕ стӕм, уемӕ стӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг чи у, Битарты Вячеслав Зелимханович, уый дӕр тынг ӕнгом дары йӕ хъус зӕхкусджытӕм, фосдарджытӕм ӕмӕ нын уыйӕмӕн йӕхи баргонд дӕр у, стӕй нӕ правительствойы баргонд, цӕмӕй мын ацы семинартӕ сарӕх кӕнӕм ӕмӕ уой иу хатт иннӕ хатт мӕнӕ, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон, регулярно куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, систематически ахӕм семинартӕ хъуамӕ уой.